pompa di gue pacar tadi tiup Nakaya jaluk pinjam orang paling iya pinjam kan ntar pinjam pompa sepeda ya pen pompa sepeda kompresoran sing elektrik. oh tuh langsung burung kalau pakai pompa manual dulu nggak apa-apa ini buat pompa ini kan lubangnya kecil banget biar kotorannya keluar masih ada nggak bekas ya pinjam punya tahun ini nggak apa-apa pinjam iya. apa ini anugerah apa nggak apa-apa ini bersih sarapan Pat matang anak lawe itu bos Apa kau nyong urung? dia